Lov, test test. Nyob zoo nej puas hnov thiab? Yog hnov pab npuaj tes rau kuv na yom. Vim tias kuv tuaj deb deb tuaj, kuv tuaj puag pem lawv lub zos Xeem Xais tuaj tias yom. Ces thov npuaj tes me ntsis yom. Zaug no yog zaug thib ib kuv yuav ntse los saum tes thiv yuav los hais rau peb mloog na yom. Ua tsaug ntau ntau na qhov nej pab txhawb nqa kuv thiab nej nyiam ntawm kuv tus kheej yom. Ces kuv thov ua tsaug nej ntau ntau. Kuv tuaj ntawm Thaib teb tuaj. Hnub no na kuv mam li los hais dab neeg rau peb mloog yom. Kuv mam li tso dag kom nws dhau hmo no mus. Yog tias tag kis leej twg tsis tau tuag ces zoo siab thiab, yog leej twg tuag ces kuv ntsog nej tu siab thiab. Vim tias nej mloog tas ces xeem xeem ntuav no yom, ces tej thaum nej cov ntuav tawm los tas ces nws tsis tshuav dab tsi nyob nej plab lawm ces tag kis tuag. Li ntawd ces kuv hais los ntau lawm ces kuv yuav los hais rau peb sawv daws mloog. Tam sim no, yuav pib tam sim no lawm na. Yog leej twg mus tso zis tso quav, tseem tsis tau los mas txiav kiag quav txiav kiag zis los mloog kuv tam sim no, vim tias tsis muaj sij hawm lawm na kwv tij phooj ywg na. Kav tsij los. Hnub no kuv los hais tias kuv muaj zaj dab neeg yom haib tshaj, tab sis muab ntsis xuab yom, ces yog nej mloog tas mas txhob coj mus xav coj mus khaws na. Ces kuv yuav pib. Nws muaj ib tug huab tais, nws hlub hlub nws tus ntxhais heev na, ces nws xav nrhiav ib tug vauv rau nws tus ntxhais tab sis mas nws tsis muaj ib tug tib neeg uas ntxim nws siab li. Nws thiaj li nrhiav txwv yim, txwv yim, tswv yim, nws thiaj li nrhiav txiv yim, tswv yim, nrhiav tswv yim na yom, yuav los nrhiav nws tus vauv kom zoo, zoo tshaj. Ces nws thiaj li dag tias nws mus laij, mus hav zos hav zoov na yom, ces nws thiaj li mus hais rau vauv, xav xav yuav nws tus me ntxhais, ces nws thiaj li hais kom lawv tuaj, ces nws hais kom lawv cov ntawd tuaj xya leeg yom, ces nws tias kom lawv zov nws tus ntxhais na, yog nws mus laij hav zoov los txog es nws tus ntxhais nyob li qub ces nws nyiam tus twg ces nws mam li xaiv tus ntawd ua nws tus vauv no yom. Ces nws dag ntawd tas ces nws mus tom hav zoov yom, nws mus laij ces muab cov tshais no, niam txhais, muab cov niam txhais ntawd muab ntsaws mus rau hauv nws tus me ntxhais lub av lais os. Kuv kuj tsis paub tias nws ntsaws tau cas thiab, nws muab ntsaws mus hauv yom, nws mus laij, ces nws mus laij ces nws rov qab los tau ob hnub nws rov qab los ces nws los txog ces cov vauv nyob nws os, ces nws xav paub tias tus twg yog tus zoo, tsis ua li cas rau nws tus me ntxhais li no na. Ces mus thib ib ces nws mus saib ces ntiv taw tu na, muab ntiv taw tsev mus hauv, ntiv taw tsev mus hauv, ces ntiv taw mas cov niam txhais hauv txiav ntiv taw tu. Ces tus thib ob mus txog ces ntiv tes tu, muab tes mus hauv, mus txaj hauv muaj txhais os, ib yam kuv hais thaum thawj thawj os, muaj txhais ces txhais txiav tes tu. Tus thib peb ces mus txog ces, o, cov es mi noov tu, tus thib peb mas txhom, ces mi noov tu mas txhais txiav. Tus thib plaub, quav ntswg tu, tshaib quav ntswg hniav, quav ntswg tu. Ces tus thib tsib ces pob ntseg tu. Tus thib rau qhov muag paim. Ces tus thib xya ntawd ntsia tsis hais lus kiag li, tsis muaj dab tsi tu, tsis muaj qhov dab tsi piam, tsis muaj qhov muag piam qhov muag to. Tus huab tais los hais tias, Au, tub, koj twb yog tus hais tus thib ib na, koj ntiv tes tsis tu, ntiv taw tsis tu, qhov ntswg tsis ua cas, qhov muag tsis paim, koj mas thiaj yog tus kuv xaiv na. Vim hais tias koj yog tus tsim txiaj tshaj plaws, kuv ua txhia yam rau nws kuv tus ntxhais na, koj twb tsis kov tsis ua dab tsi li ces koj thiaj yog tus haib tshaj plaws na. Kuv yuav xaiv koj kuv tus vauv. Ces tus thib xya no nws phab hais lus, nws, Ib yawm txiv mas tias, Au, kuv ua cas na? Ces qhov nws hais lus tsis tau nws nplaig tua. Thaib nws kuj tsis muaj ib tug tib neeg kws nws yuav zoo ib yam tus niam tais yawm txiv tug vam yom. Ces yog dab neeg no nws yuav qhia tau tias yog ib tug poj niam na, nws yuav yuav tug txiv los yog nrhiav ib tug txiv yuav na, yus tham txiv neej yuav txiv neej na, nws tsis muaj ib tug tib neeg kws nws los zoo yom, thiab nws yuav phem. Txawm tias nws muaj nyiaj los nws muaj qhov zoo qhov phem, nws txawm nws pluag los nws muaj qhov zoo qhov phem, nws muaj nws ib yam. Ces yog neeg no na, ces nws qhia tias txiv neej nws zoo ib yam tag nrho na, nws pom a lais nws kuj tooj kas na, nws kuj xav tau a, lawv hu tias huam ib yam ib yam na koj pab. Poj niam yog xav tau txiv neej yuav ces xaiv na yus saib cia tias yus nyiam li cas, xav tau li cas yom, ces nrhiav ib yam yus xav tau ntawd. Ib yam nkaus tias yog koj nyiam tib neeg muaj nyiaj yom, ces koj kuj nrhiav cov txiv neej nws muaj nyiaj yom. Tus txiv neej kws nws muaj nyiaj na ces koj mam li, nws twb tham koj, koj mam li ntawd yom, koj mam li yuav. Ho yog tias koj xav tau tib neeg kws tsis tham muaj nyiaj kuj tau, thaum kawg ua hauj lwm ua noj haus xwb ces koj kuj xaiv ib yam ntawd. Kuj lawv tes poj niam yom, lawv hu tias tsis muaj tus txiv neej kws nws yuav zoo na yom, ces dab neeg no thiaj li qhia tias txawm hais tias nws yuav ua ib puas tsav yam los thaum kawg ces txiv neej txhia leej txhia tus yeej zoo ib yam nkaus. Ces li no xwb. Bye bye.